Bai nung sungmani bagoi tini ang bubagrano belai sajangmani bil mokoli mukti kalimandu goi arbore chini borong garang ari dara prosbit de bormano bo tini samung tangman nugoi arbore ang bo bijbi yakar ma phaika ang bo bubagra bai ekdom kaham kai samung tara nei besok family to bai phaika 13 family budar ke 44 nin mungkai an bumung ireno de borma bo posto tongmani nasikan abo daito ang BJP ni bul president tongmani sini durai samrayo sini ata Reno Deborma sini BJP Jati Murchani bo bul president tongmani bo tini 13 family ni 44 voter toy tini sini thanchen mari bobagarani bodol tipramotha bodolo bo phainai sini chongmari o chongmari wo tei BJP hai party wo je dalal party wo thogai party wo botongli hanai sini thanchani party wo phaiga abon bagai chung sini bobagarani bodol chung tipramotha wono sini khabai khubai lamsugo belake kaham wansungmong atanini sini tipramotha no lamsugo gai angabun sanamusungo lokorokno takbo ang sanamusungo takbo jodi amo hai BJP ingthun ini CPM ingthun party wo sini tiprasar joi tori tonggai borok nang sanamusungo omo hai party wo tongoi sini tiprasani bagai sung saisung khai alada khai kun dino khorang tisai maya sini tiprasani bagai sung alada khai khorang tisai nangkai abo hangka anchulik dol nongna nango jesa anchulik dol phang ton ang chung tini khamkan chaya je tini tipramothana phadine kintu tiprasani bagai ba tiprasani adhikar manan bagai hangkai ekdom khorang tisana hangkai anchulik dol regional party nongna nango national party wo tongoi kun dino phano sini dofane bagai tiprasani bagai kun dino alada khai khorang tisai maya abon bagai jin dara ni wan sungman belai kahmi bagai tini sung belai ke bono hamjaka sung ti bono lamsugo buskang salo sung tini jotto na palkhe mili woi sini je thanchan mari bubagrani je phainai 10 tariko sini andro sumario budi woi kaplai khai sung sini bubagrano 9 halal asra mari no sung bono sokar dinai